Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini ada laptop Asus X441B. X441B ya, ini casing atasnya. Nah, jadi laptop ini tadi habis ganti keyboard. Ini ya, bisa ya ganti keyboard. Tapi tadi tidak sempat untuk record ya, tapi di channel lain banyak juga untuk ini karena laptop umum. Terus ini mau dilanjutkan dengan pergantian SSD-nya ya, dan hadisnya ini nanti diletakkan di caddy. Nah, jadi akan kita kerjakan. Dan laptop ini juga agak surprise ya, untuk saya bukan surprise. Kenapa? Ini laptop yang insya Allah kami temui tiap hari di toko kami. Jadi baik itu mereka mau install ulang atau yang paling sering untuk masalah keyboard ya. Insya Allah ini tidak pernah absen ini kalau untuk masalah keyboardnya. Ternyata saya belum pernah buatkan videonya. Saya pikir sebelumnya sudah saya buat, tapi pas tadi saya search kok tidak ada videonya. Jadi ini saya coba buat ya, dan nanti install ulang juga insya Allah saya buat. Bagi teman-teman yang sudah paham ya alhamdulillah ya, bagi yang belum paham mungkin boleh lihatlah. Oke, jadi ini kondisi sudah dibuka. Untuk bukanya hanya baut belakang saja ya dibuka. Ini kurang lebih ada di atas ini ada 4, 1, 2, 3, 4. Di sini ada 2. Jadi 6 di bawah ini 1, 2, 3, 4, total 10 baut kurang lebih. Dan seri ini juga baut di ujung sini dengselnya agak ringkih ya, jadi suka patah juga. Ini juga saya benerin tadi. Ini ya. Ini habis bekas repair. Ya, tidak tahu kenapa ya seri ini juga sering patah. Terus itu masih ada yang nonjol di sana ini ya, dan dia tertinggal di situ. Oke, nanti kalau mau repair saya repair, tapi mungkin tidak saya videokan juga. Jadi kita install ulang dulu saja. Kita pasang dulu caddy dan harddisknya ya. Jadi silahkan dibuka dulu bagi teman-teman. Ini laptopnya dibuka dan dalamannya seperti ini. Sebenarnya kalau hanya mengganti harddisk saja tanpa mengganti DVD dan caddy, itu sebenarnya tidak harus buka seperti ini. Caranya seperti ini saja. Misalnya dia masih kondisi tertutup, ini kita buka saja intip seperti ini. Masukkan obeng. Ya, masukkan obeng yang kira-kira obeng pendek seperti ini di bagian di bautnya nih. Dibuka saja, nanti ya tinggal copot, tinggal ganti, agar kita tidak pusing-pusing mau masang fleksibelnya ya, karena ada beberapa itu informasinya kalau habis ganti fleksibel ternyata touchpadnya tidak bisa. Itu nanti juga kita informasikan gimana cara ceknya. Oke, jadi karena ini sudah terlepas, saya lepas saja langsung, dan saya mau langsung ganti saja ya. Oke, kita langsung pasang.
Oke, sudah, kita pasang lagi. Pasang bautnya ya, bautnya hanya satu di sini. Gini. Kalau masang ini, di sini ada baut yang nanti dari untuk luar. Itu dipastikan pas juga, jadi dianya itu dikasih ruang ya, jadi nanti biar bisa dibaut juga dari luar. Nah, kalau seperti ini seharusnya bisa ya ini. Nah, jadi teman-teman kalau kira-kira ini nutup atau tidak bisa yang sebelah sini, tidak pas ada lubangnya itu, maka sebentar ya. Maka kan nanti tidak bisa dibaut dari bodi bawah. Ini bisa dikendorkan sedikit. Pokoknya cari posisi yang pas begitu. Nah, sekarang ini sudah pas nih. Nah, jadi biar bisa dibaut nanti dari bawah. Kalau posisi tidak pas, dia terkena seng besinya ini, biasanya dia tidak mau, nanti tidak bisa tidak bisa dibaut nanti dari bawah. Oke, kita pasang dulu harddisknya ke caddy ya, pakai yang 9 mili. Cabut dulu DVD ya. Buka ya, bautnya dibuka lagi. Kita mau masang ke caddy. Dipaskan ya masangnya. Dia belum pas ini, sebentar, dia pun kondisinya agak nungging pasnya itu.
Oke, sudah pas, sudah terpasang. Kita pasang lagi ke sini. Mana ini? Oke, sudah terpasang. Nanti ininya saya ambil saja dari sini ya, tapi kalau mau pakai bawaan caddy yang seperti ini, yang tidak pengen ribet, dipakai saja bawaan caddy ini tidak masalah. Tapi kalau mau agak rapi, ambil punya dia ini tidak masalah, tarik saja, hati-hati dia pakai pengait. Kalau nanti tiba-tiba pengaitnya patah, dipakai lem, apa itu namanya tuh, lem tembak tuh ya, lem glue gun. Oke, ntar saya bersih dulu. Oke, jadi ini sudah saya copot ya, ini pengait-pengaitnya. Saya coba pasang. Masangnya belakangan juga tidak apa-apa sebenarnya, setelah pasang casing semua baru pasang juga tidak apa-apa. Ini oke, sudah terpasang. Kalau belum yakin bolehlah di selanya ini, di apa nama tadi itu, dikasih glue gun ya, yang tembak tuh. Mungkin pemasangan udah selesai, tapi kita coba lanjut saja langsung ke pasang frame atas. Saya langsung siapkan charger dulu, karena ini baterainya dalam keadaan habis ya, tidak ada isi. Saya coba pasang. Di dalam itu kan ada sejenis isolasi seperti ini ya, isolasi kain ini. Nanti diganti saja di baik di keyboard maupun di touchpadnya, di fleksibelnya. Ini biar fungsinya tidak goyang ya, pakai lakban hitam seperti biasa. Oke, saya coba nyalakan dulu. Biasanya memang tidak langsung saya baut. Saya mau tes ya, nanti kalau dia sudah oke semua, baru saya baut. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian saya biasanya masuk ke BIOS. Oke, sudah nyala. Sebentar ya, tunjukkan. Oke, saya mau tunjukkan kenapa masuk ke BIOS. Oke teman-teman, jadi saya ini masuk ke BIOS ini ya. Kenapa? Ini aduh, kelihatannya.
Ini ya. Jadi di BIOS ini kan ada touchpadnya nih. Coba saya gerakkan. Nah, itu dia mau bergerak. Kalau dia mau bergerak seperti ini, itu artinya pemasangan touchpadnya itu sudah normal, sudah benar. Tapi nanti kenyataannya waktu di dalam, waktu masuk Windows, biasanya touchpadnya tetap tidak bergerak. Kalau dia tidak bergerak, sedangkan di BIOS dia sudah bergerak seperti ini, itu tidak perlu bongkar fleksibel lagi ya, karena itu sudah pasti di mesin terbaca ya, touchpadnya atau fleksibelnya terbaca. Jadi itu hanya masalah di Windowsnya saja atau di driver. Itu pun bukannya rusak, tapi biasanya kalau nanti dia tetap tidak bergerak, coba di restart dulu. Biasanya sih dia nanti langsung mau. Oke, kita baca dulu ya untuk speknya. AMD A4 9125, SSD saya sudah masuk 128 GB ya, merek genuine. Ini hadisnya tadi ST1000LM035. ST itu biasanya punya merek Seagate. 1000 itu menunjukkan berapa giganya. Jadi SATA, Seagate SATA ya, ini 1000 giga. Jadi ini apa yang barusan kita upgrade tadi sudah sudah masuk ya, sudah benar. Jadi SSD sudah terbaca, harddisk lama juga sudah terbaca. Coba kita cek dulu kalau mau di menu lainnya kita bisa pakai F7. Oke, F7. Jadi mana ini? Ini RAM 4 GB. Coba cek dulu. Ya, saya tidak bisa terlihat juga ya. Apa namanya ini? Tidak ada. Saya mau lihat speknya tadi, SSD segala macam. Ini hadisnya kebaca, ini tidak terbaca di sini. Tapi udah terbaca tadi di depan ya, di posisi EZ mode tadi, pencet F7 lagi kalau mau masuk EZ mode ya. Ke EZ mode. Mau ke menu awal tadi. Ya benarnya EZ mode itu kalau saya tidak salah. Nah ini SSD-nya sudah terbaca, harddisknya tetap terbaca ya. Ini yang perlu kita ganti hanya ini, tanggal sekarang itu tanggal 7 benar sepertinya. Tanggalnya 7 bulan 2 2024. Sekarang itu jam 22.58. Oke, saya save. Nah ini Windowsnya di harddisk lama masih ada ini. Coba apakah masih bisa masuk ke Windows. Kalau masih bisa syukur, kalau tidak bisa ya sudah. Tapi seharusnya masih bisa ini. Windowsnya belum diapa-apakan ya. Sekalian kita tes touchpadnya tadi apakah berfungsi di dalam Windows atau tidak. Kalau dia tidak berfungsi nanti di restart saja, biasanya 1 atau 2 kali. Biasanya sekali juga nanti sudah normal lagi. Jadi tidak perlu fleksibelnya dibongkar lagi. Kita tunggu dulu ya, masih loading. Memang kemarin itu juga agak lemot. Waktu kita sebelum ganti itu sudah tes, dia lemot sekali. Tunggu dulu.
Oke, sudah masuk nih, tapi masih ada yang loading sepertinya. Nah, itu touchpad saya alhamdulillah ya, kalau kelihatan tuh masih berfungsi. Touchpad saya langsung berfungsi, artinya kalau sudah seperti ini kita coba cek keyboard dulu. Tuh, klik kanannya juga masih banyak loading ini sepertinya. Kan dia dari kemarin memang lemot sekali ya. Kita tes keyboardnya dulu, bisa pakai software ya, atau kalau tidak punya software pakai notepad saja bisa. Ini kita tes dari semua tombol, di tes dari tombol yang paling ujung tuh samping tombol 1 tuh. Oke, ini keyboardnya sudah normal juga, touchpadnya sudah normal. Nah, kalau saya pribadi, kalau sudah seperti ini, nanti baru saya tutup rapat semua ya, tutup rapat, dan baru saya baut. Kalau tadi belum normal, biasanya belum saya baut, tetap harus saya pastikan dianya normal dulu, nanti saya baut. Nah, habis itu baru apa. Nah, kalau sudah normal semuanya sudah yakin, sudah saya baut, saya kasih pelindung keyboard biasanya yang biasa itu yang universal, terus baru hubungin pelanggannya. Oke teman-teman, jadi ini hanya tinggal dibaut saja nanti belakang, tapi untuk upgrade SSD-nya sama pasang keyboardnya sekalian ngetes ya, keyboard dan touchpadnya ini berfungsi dan baik, ini sudah selesai. Oke, semoga bermanfaat untuk teman-teman. Nanti insya Allah kita lanjutkan dengan video install ulangnya. Oke, semoga bermanfaat teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.